Attends, on va demander à la dame si elle a une tiens, viens, on va le faire. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, veuillez rester assis avec la ceinture de sécurité attachée jusqu'à ce que le sur leur prévu. S'il vous plaît, veuillez rester assis avec la ceinture de sécurité attachée jusqu'à ce que l'avion s'arrête et que le signal dit d'attacher vos ceintures s'éteigne.